Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енпе Итали пӗр-пӗрне хатӗр таварпа мар, технологисемпе те тивӗҫтерме хатӗр. Икӗ республика хушшинчи ҫыхӑнӑва аталантарассине паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарти 54-мӗш шкулта вӗренекенсем 3 кунра 2 тонна хут пухнӑ. Ку 20 йывӑҫ ҫӑлнипе тан. Ачасем Раҫҫей акцине хутшӑнаҫҫӗ. Аслӑ шкул вӗрентекенӗсем ӗҫпе хӳтӗлев нормисене пурнӑҫларӗҫ. Раҫҫей тата Итали ҫӗршывӗн бизнесменӗсем правительство ҫуртӗнчи республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗҫ. Ӗҫлӗ канашлура пӗчӗк тата вӑтам бизнесри пӗрлехи проектсем пирки калаҫрӗҫ. Раҫҫейпе Итали ҫӗршывӗн туслӑ ҫыхӑнӑвӗ ҫулсерен ҫирӗпленет. Аппенинск ҫурутравӗн бизнесменӗсем Чӑваш Енпе тахҫанах интересленеҫҫӗ. Пирӗн республикӑри Изва, Кетра, Четра, Пике предприятисем Итали ҫӗршывӗнчи заводсемпе килӗштерсе ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр-пӗрне продукципе ҫеҫ мар, технологипе те тивӗҫтереҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, пӗрлехи проектсене ӗҫе кӗртме хатӗр пулнине каларӗ. Эпир паянхи куна чӑвашсемпе ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тата ӑна тирпейлесе хатӗрлес енӗпе, йывӑҫа тирпейлессипе тата ҫут ҫанталӑка хӳтӗлес тытӑмра ӗҫлеме хатӗр. Ӗҫлӗ канашлура машина тӑвакан, электроэнерги перекетлекен, ҫут ҫанталӑка хӳтӗлекен тата электротехника тытӑмӗнче ӗҫлӗ ҫыхӑну йӗркелесе ярасси пирки калаҫрӗҫ. Ҫак тытӑмри аталану ҫулӗсене сӳтсе яврӗҫ. Итали малашне те Раҫҫейре инвестици хывма палӑртать. Паян вӑл таварсемпе тивӗҫтерме ҫеҫ мар, Чӑваш Енри экономикӑна диверсификацилеме, тӗрлӗ технологисемпе тивӗҫтерме хатӗр. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисен социаллӑ ҫӑмӑллӑхсем илме те, ӑна укҫапа улӑштарма та май пур. Анчах вӗсен хӑйсен йышӑнӑвне кашни ҫулах заявлени ҫырса пӗлтермелле. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ халӗ пӗтӗмлетӳсем тӑвать. Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра 106 пин федераци шайӗнчи ҫӑмӑллӑхсене тивӗҫекен ҫын пурӑнать. Юпа уйӑхӗ пуҫланиччен вӗсен социаллӑ пакета кӗртнӗ тӳлевсӗр эмел, санаторире канмалли путевка илме, хулаҫумри пуйӑспа ҫӳреме килӗшнине уҫӑмлатмалла пулнӑ. Е вӗсен вырӑнне тивекен укҫа илме те юрать. Ҫынсен 88 проценчӗ укҫа суйланӑ. Вӗсем 2016 ҫулта 930 тенкӗ илме пултарӗҫ. Аса илтеретпӗр, федераци ҫӑмӑллӑхӗсене тивӗҫекенсен йышне сусӑрсем, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем, вӗсен мӑшӑрӗсем, радиацие лекнӗ ҫынсем кӗреҫҫӗ. Усӑллӑ ҫимӗҫсенчен сиплӗ апат. Шупашкарти ача садне ҫӳрекенсем воспитательсемпе пӗрле хӑйсен аллипе тутлӑ апат пӗҫереҫҫӗ. Пӗҫерме мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пур. Чашӑк-тирӗкрен пуҫласа холодильникпа электроплита таранах. 169-мӗш ача садне ҫӳрекенсем аслисемпе пӗрле тутлӑ ҫимӗҫ пӗҫереҫҫӗ, тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗрпе усӑ курма вӗренеҫҫӗ. Пӗчӗк поварсем чӑн-чӑннисенчен калӑпӑшӗпе ҫеҫ уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Кашни ачанах калпак, саппун, алшӑлли пур. Кулинари блокне шӑпӑрлансем тулли кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ. Унтан килӗсенче аслисене пулӑшса савӑнтараҫҫӗ. Кулинари блокне ман ача хаваспах ҫӳрет. Кунта ӑна питӗ килӗшет. Ҫак кулинари блокӗнче воспитательсем вӗсене кулинарине пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшаҫҫӗ. 10 кашӑк ҫӑнӑх, 2 кашӑк сахӑр, сӗт тата ҫӑмарта. Садике ҫӳрекенсем паян тутлӑ икерчӗ пӗҫерме вӗренчӗҫ. Паллах, хӑйсем тӗллӗн мар. Воспитательсемпе пӗрле ачасене амӑшсем те пулӑшрӗҫ. Икерчӗсӗр пуҫне вӗсем бутерброд та, кукӑль та, торт та пӗҫерме хӑнӑхаҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме ачасем ҫав тери юратаҫҫӗ. Хӑйсене аслисемпе танах туяҫҫӗ-ҫке. Кам пӗлет, тен, пурӑна киле вӗсенчен хӑшӗ-пӗри повар профессине те суйласа илет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков. Вӗрентекенсемпе вӗренекенсем шкула кирлӗ мар хутсем, тетрадьсем, хаҫатсемпе картонсем йӑтаҫҫӗ. Республикӑри ҫут ҫанталӑк министерстви экообщество организацийӗпе пӗрле «Бумажный бум» экологи проекчӗ пуҫарнӑ. Тӗллевӗ йывӑҫсене ҫӑласси, тавралӑха ҫӳп-ҫапран тасатасси. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче 100 килограмм хут пуҫтарса пӗр йывӑҫ ҫӑлнине пур шкул ачи те пӗлнӗ. 60-мӗш ҫулсенче ятарлӑ норма та пулнӑ ку енӗпе. Кашни 10 килограмшӑн пӗр талон панӑ. Унпа вара ачасем пӗр кӗнеке илме пултарнӑ. Шупашкарта иртекен «Бумажный бум» акцие пуҫласа 54 шкул ачисем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Хӑш класс нумайрах макулатура пухнине тӗрӗслеме ятарлӑ ӑмӑрту та йӗркеленӗ. Ҫак акци ҫинчен эпир тунтикун пӗлтӗмӗр. Икӗ куна яхӑн ҫак акцире эпир питӗ хаваслӑ, питӗ тӑвӑллӑн хутшӑнтӑмӑр. Кашни класран 50, 60, 70 килограма яхӑн илсе килекенсем те пур. Паллах, икӗ кун кӑна акци малалла пирӗн пырать. 3 кун хушшинче 54-мӗш шкулта вӗренекенсем 2 тонна хут пуҫтарма ӗлкӗрнӗ. Ку вара 20 йывӑҫпа танлашать. Асӑннӑ акцие республикӑра пур вӗрентӳ учрежденийӗ те хутшӑнма пултарать. Хӑш шкулта мӗн чухлӗ макулатура пухнине Ҫут ҫанталӑк министерствин сайчӗ ҫинче пӗлме пулать. «Бумажный бум» акци вӑхӑтӗнче шкулсенче ятарлӑ экоуроксем иртӗҫ. Вӗсем вӑхӑтӗнче вӗренекенсем макулатурӑран мӗн хатӗрленине пӗлӗҫ. «Бумажный бум» пирӗн республикӑра 2016-мӗш ҫулхи утӑ уйӑхӗн 10-мӗшӗччен тӑсӑлӗ. Чи маттуррисем Хисеп хучӗсемпе ятарлӑ парнесем тивӗҫӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов. Кӳршӗ тӑванран та хаклӑ теҫҫӗ халӑхра. Вӗсемпе савӑнӑҫа та хуйха та пайлама пулать. Ҫемьери хутшӑнусенче час-часах тӗл пулакан тӗрлӗ йӗркесӗрлӗхе чарма пулӑшас тӗллевпе Шалти ӗҫсен министерстви «Лайӑх кӳршӗ» акци пуҫарнӑ. Йӗрке хуралҫисем ҫемьери йӗркесӗрлӗхпе ҫыхӑннӑ шута илнӗ тӗслӗхсен сӑлтавӗсене тишкерсен ӳсӗрле преступлени тунисем пӗрремӗш вырӑнта 9,5 вуннӑмӗш процент пулнине ҫирӗплетнӗ. Икӗ тата темиҫе хутчен кукӑр ҫулпа каякансем те нумайланнӑ – 4%. Ҫул ҫитменнисене кӳрентерекенсен йышӗ те пысӑкланнӑ – 12%. Аслӑ ӑрурисене хур кӑтартакансем те пур – 10%. Юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пин ҫурӑ яхӑн ҫынна шута илнӗ. Вӗсем ҫемьери хутшӑнусенче хӑйсене киревсӗр тытаҫҫӗ, ыттисемшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ тесе йышӑннӑ. Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫамрӑксем ашшӗ-амӑшӗнчен сӑпайсӑрлӑха вӗренеҫҫӗ. Шупашкарти ҫул ҫитменнисен ӗҫӗпе ӗҫлекен подразделенире тӗслӗхрен 380 ашшӗ-амӑшне шута илнӗ. Вӗсенчен 20-шне ашшӗ-амӑшӗн правинчен хӑтарнӑ, тепӗр 47-шне уголовлӑ явап тыттарнӑ. Ҫемьери йывӑр лару-тӑрӑва пула ачасем те хӑйсене япӑх туйма пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мӑшӑр ӗҫет, алӑ ҫӗклет пулсан хӗрарӑмӑн йӗрке хуралҫисенчен пулӑшу ыйтмалла. Малашне те ним чӗнмесӗр пурӑнсан хӑрушӑ инкек тухма та пултарать теҫҫӗ полицейскисем. Пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрура Шалти ӗҫсен министерствине 020 карас телефонпа е 24 16 55 номерпе шӑнкӑравлама сӗнеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Андрей Шоклев, Республика. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗ яланах ҫивӗч. Пӗр ҫӗрте туса пӗтереҫҫӗ, тепӗр ҫӗрте татах юсамалла. Ҫавӑнпа ку ыйтӑва пӗрмаях тимлӗх уйӑрмалла. Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫулсене мӗнле юсанине Чӑваш Республикин ҫул-йӗр министрӗ Владимир Доброхотов тӗрӗслерӗ. Интернационал салтакӗсен урамӗнчи ҫула 7 метр таран анлӑлатнӑ. Кунта ӗҫсен 70 процентне вӗҫленӗ. Ҫул ҫинче ҫумӑр шывӗ юхса каймалли пӑрӑхсемпе ҫутӑпа тивӗҫтерес ӗҫсем юлнӑ. Вуннӑмӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнчи ҫула утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнче тӗпрен юсама пуҫланӑ. Ҫу вӗҫне ӗҫсене туса пӗтермелле пулнӑ, анчах строительство хатӗрсемпе тивӗҫтермен пирки юсав чарӑнса ларнӑ. Планпа килӗшӳллӗн асфальт сарнисӗр пуҫне общество транспорчӗн чарӑнӑвӗсене, урамри ҫуран каҫӑсене тата тротуар бордюрӗсене улӑштараҫҫӗ. Подрядчиксем халӗ ӗҫе малалла тӑсма палӑртнӑ, асфальтӑн икӗ сийне сармалли юлнӑ. Министр ҫитменлӗхсене пӑхса тухса хушусем пачӗ, кунти ӗҫсене чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшне вӗҫлеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Рябчиков. Темиҫе кун каялла Владимир Путин физкультурӑпа спорт пирки калакан саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫапла майпа ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр нормӑсене ҫӗршывӗпех ирттерессине палӑртнӑ. Анчах чылай регионта ҫак пуҫарӑва ырласа ГТО нормисене чылай маларах пурнӑҫлама тытӑннӑ. Вӑл шутра Чӑваш патшалӑх университечӗн вӗрентекенӗсем те. Студентсем вырӑнне университет спортзалӗнче хальхинче вӗрентекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. ГТО нормисене ҫуллахи тата хӗллехи тӗссем ҫине пайланӑ. Вӗрентекенсем пневматика пӑшалӗнчен переҫҫӗ, хӑвӑрт чупассипе ӑмӑртаҫҫӗ, турник ҫинче туртӑнаҫҫӗ тата вырӑнтан инҫӗшне сикеҫҫӗ. Нормӑсене парасси-памасси пирки, паллах, кашниех хӑйшӗн хӑй суйласа илет. Анчах та ман шутпа, ку нормӑсене, ГТО нормисене пурин те памалла. Мӗншӗн тесессӗн кашни ҫын хӑйӗн формине тытса тӑмалла. Ҫавӑнпа та, паллах, сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн ку питӗ пӗлтерӗшлӗ япала. Акцие ҫулне пӑхмасӑр кашни вӗрентекен хутшӑнма пултарать. Кӑҫал университет спортзалӗнче 400 ҫын пуҫтарӑннӑ. Кун пек праҫниксене, уявсене ирттерни питӗ кӑмӑллӑ. Мӗншӗн тесен кашни ҫын хӑйӗн сывлӑхӗшӗн тӑрӑшмалла. Пирӗншӗн, медицинӑра ӗҫлекен ҫынсемшӗн, ҫын сывӑ пулни питӗ лайӑх, чаплӑ япала, питӗ хаклӑ пуянлӑх. Нормӑсем ӳсӗме кура кашнин хӑйӗн. Анчах кунта пысӑк спортри пекех, пӗр-пӗринпе мар, кашни хӑйӗнпе тупӑшать. Чылайӑшӗ пӗлтӗрхи кӑтартусене лайӑхлатнӑшӑн хӗпӗртет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Алексей Апанаев. Пӗр пек пулма кирлӗ мар хӑйне евӗрлӗ фестиваль Курганри театр спектаклӗпе пуҫланчӗ. Пукане театрӗн сцени самантлӑха куракансене Яппун ҫӗршывне ҫитсе курма май пачӗ. Йоити Нисимура «Кагуя принцесса» авалхи юмах тӑрӑх ҫӗрле ялкӑшакан спектакль лартнӑ. Залра тӗттӗм, тулли уйӑх ҫеҫ ҫутатать. Чухӑн старик вӑрманта пепкене тупса килне илсе килет. Анчах ку тӗлӗнмелле ача, вӑл кунсерен мар, кашни сехетсерен ӳссе пырать, чуна илӗртекен пике пулса тӑрать. Ку ҫӗрсене император ҫитсе хӗре курать, ӑна юратса пӑрахать. Пике те ӑна килӗштерет. Анчах хӗр патне уйӑх ҫинчен килсе ҫитеҫҫӗ. Ку пикен тӑван килӗ иккен. Ку ҫӗр ҫине ӑна ҫылӑхсене каҫарттарма янӑ. Ҫапла унӑн юратнӑ ҫынсемпе сывпуллашма тивет. Курганран килнӗ пукан театрӗ. Вӗсем пирӗн патра виҫҫӗмӗш хут. Эпир те вӗсем темиҫе хутчен кайса килнӗччӗ гастрольпе. Вӗсем, паллах, кашнинчех тӗрлӗрен спектакльсем илсе килеҫ. Вӗсен спектаклӗсем вӗсем яланах интереслӗ, профессионалсемшӗн ҫеҫ мар, тата ахаль куракансемшӗн те. Мӗншӗн тесен вӗсем тӗрлӗрен спектакльсенче тӗрлӗ технологисемпе усӑ кураҫҫӗ вӗсем. Паянхи спектакль ӗнтӗ вӗсен «Сияющий ночи» текенни. Вӑл чи лайӑх спектакльсенчен пӗри вӗсен. Сӑнарсем пӗр сӑмахсӑр икӗ сехете яхӑн выляҫҫӗ. Клюкофонсен сасси асамлӑ тата лӑпкӑ туйӑмсем ҫуратать. Спектакль япӑх илтекенсем валли. Чӑваш пукане театрӗ пӗрремӗш хут Хӗвелтухӑҫ ҫӗршывӑн йӑли-йӗркипе паллаштарать. Спектакль художникӗ Кадзунори Ватанабе ҫак пикепе маскӑсене ятарласа ку спектакль валли ӑсталанӑ. Тӗп сӑнара Татьяна Кокина калӑплать. Хӑйне евӗрлӗ пуканепе ӗҫлеме ӑна яппун артистки вӗрентнӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев. Паян пӗтӗм тӗнчипех алӑ ҫӑвакансен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Апат умӗн аллуна супӑньпе ҫу тесе ҫырни совет саманинчи кашни столовӑйрах ҫакӑнса тӑнӑ. Хальхи вӑхӑтра ку ыйтӑва нацисен пӗрлештернӗ организацийӗн ачасен фончӗ пысӑк тимлӗх уйӑрать. Хӗрарӑм пурнӑҫ чечекӗ теҫҫӗ халӑхра. Паян пӗтӗм тӗнчере ял хӗрарӑмӗн кунне те паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӗсем ҫӗр чӑмӑрӑн тӑваттӑмӗш пайне йышӑнаҫҫӗ. Ял хӗрарӑмӗсем яланах хӑйсен паттӑрлӑхӗпе, ӗҫченлӗхӗпе палӑрса тӑнӑ. Уйрӑмах вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче йывӑра килнӗ вӗсен пурнӑҫӗ. Арҫынсемсӗрех ака-суха тумалла, тыр-пула, пахча-ҫимӗҫе пухса кӗртмелле пулнӑ. Ҫывӑх ҫыннисене ҫухатнӑ хыпар тухсан та вӗсем парӑнман. Газ, шыв, ҫул пулман вӑхӑтсене те вӗсем чыслӑн тӳссе ирттернӗ. Хальхи 21-мӗш ӗмӗр ял хӗрарӑмӗсем те хӗн-хура парӑнакан йышшисем мар. Пурнӑҫ таппине туйса тӑраҫҫӗ, тӗрлӗ ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Ялта бизнес йӗркелеме, ҫемье ҫавӑрма, ҫурт лартма ӑнтӑлаҫҫӗ. Политика пурнӑҫӗнче спортпа ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ, мӑшӑрӗсене те вӗсем пур енлӗн пулӑшаҫҫӗ. Ҫемье ӑшшине упраҫҫӗ, ывӑл-хӗрне анлӑ пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратас тесе тӗрӗс-тӗкел воспитани параҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунне 1995-мӗш ҫултанпа уявлама пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче шурӑ туя кунӗ. Пӗтӗм тӗнчери суккӑрсен федерацийӗн сӗнӗвӗпе 1970-мӗш ҫултанпа ҫак куна паллӑ тума пуҫланӑ. Уяв мар ку, ҫынсене хӑйсенчен хавшакраххисене пулӑшма чӗнни. Унӑн ячӗпе пӗрремӗш чӑваш оперипе балечӗ ҫыхӑннӑ. Вӑл ҫырнӑ произведенисем тӑрӑх 18 драма спектаклӗ, пилӗк опера, виҫӗ балет лартнӑ. Раҫҫей Федерацийӗн искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Федор Васильев композитор ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитрӗ. Ҫак кунсенче Федор Васильев композиторӑн ҫуралнӑ тӑрӑхра чылайӑн пуҫтарӑннӑ. Пӗлӗшӗсем, тӑванӗсем, шкул ачисемпе ял ҫыннисем. Композиторӑн ҫуралнӑ кунне вӗсем юрӑ-ташӑпа паллӑ тунӑ. Федор Васильев Муркаш районӗнчи Кӗҫӗн Панкле ялӗнче кун ҫути курнӑ. Унӑн пурнӑҫӗ ытти хресчен ачисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑман. Турӑ пилленӗ пултарулӑхӗ ҫеҫ пӗчӗкренех палӑрма тытӑннӑ. Пӗррехинче лаша хӳрине хӑма ҫумне карӑнтарса вӑл музыка инструменчӗ шухӑшласа кӑларать. Ҫакӑн пек хӑйне евӗр балалайка пулса тухать. Вӑл ҫырнӑ Шывармань опера историе пӗрремӗш наци опери пек кӗрсе юлать. Пурне те вӑл наци йӑли-йӗрки, юрри патне таврӑнма пулӑшать. Федор Васильев тӑрӑшнипе чӑваш халӑхӗ оперӑсӑр пуҫне балет тӗнчипе те паллашать. Сарпике балет сцена ҫине пӗрремӗш хут 1970-мӗш ҫулта тухать. Вӑл Сарпикепе Сартиван юратӑвне, ырри усала ҫӗнтернине ҫутатса парать. Ҫавӑн пекех асӑннӑ композитор «Хамӑр ял», «Пӳрнеске» опера, «Арҫури балет», «Слакпуҫ юррисен» хор циклне ҫырать. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.